Ya, kayaknya udah besok balik ke Semarang. Dan udah pasti kau pulang. Dan janji kau minang aja. Dahulu denai tabuai dek rayuan cinta disayang-sayang dimanjo-manjo bantua rasuka iyo waktu berjalan kawanlah maanta undangan nandenai pabilo udah datang kama minang apakah sampai hati janji udah nan kadenai nanti salamu ko bana denai menunggu kato pasti oranglah berdua nandenai babarikan janji saja sampai pabilo udah manjapui cintaku maninyo janji membuat den tabuai mimpi sampai baralamu tagantuan denai dek cinta niai hati ndak ketinggalkan tapi udah berlama-lama bukan denai nak beralia cinta apakah sampai hati apakah sampai hati janji udah nan kadenai nanti salamu ko bana denai menunggu kato pasti oranglah berdua nandenai babari kan janji saja sampai pabilo udah manjapui cintaku sampai pabilo
menjapui cintaku. Maaf denai lamu dia de nanti